Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Alhamdulillah, pada subuh ini kita meneruskan kembali muthala'ah kitab kita, yaitu halaman 56 tentang syarat khutbah. Sebelum kita meneruskan muthala'ah kitab kita ini, sedikit kita di sini membicarakan tentang wirid sesudah sholat Jumat. Jadi apabila setelah selesai sholat Jumat, artinya imbah tuntung salam daripada sembahyang Jumat itu, maka bubuhan kita, bubuhan aswaja nih, itu kebiasaan membaca surah Al-Fatihah 7 kali, ya kalak. Kemudian membaca surah Al-Ikhlas 7 kali. Kemudian membaca surah Al-Falaq 7 kali dan surah An-Nas 7 kali. Dan batis kita jangan diobah-obah dulu. Nang kayak apa? Seperti kita duduk tahiyat akhir di waktu membaca nang 7 kali tadi. Batis kita jangan diobah-obah. Maka di antara fadilahnya, jar di antaranya apabila kita mengamalkan yang tersebut, itu dosa kita yang terdahulu dan dosa kita yang terkemudian itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi jangan kita pindah hendak balakas-lakas. Imbah tuntung salam tuh jangan langsung beluncat. Model yang kayak disesai hantu aja lagi, ya kalak. Padahal Mbah Tuntung tuh kada ada jonang digawi. Paling menggaruburit bener ya kah, baik membaca nang itu dulu 7 kali dulu. Nah, jadi di antaranya yang pertama disebutkan fadilahnya itu diampuni dosa kita yang terdahulu dan dosa kita yang terkemudian. Itu di antaranya. Nah, jadi rugi benar kita, ya kalak. Bila imbah salam tuh langsung aja beluncat. Kemudian yang kedua, di antara fadilahnya membaca 7 kali tadi, itu diberi pahala sejumlah orang yang beriman. Berapa banyak orang yang beriman di seluruh dunia ini itu, maka seitu kita dapat fadilat pahalanya. Nah, jadi jangan ditinggalkan lagi ngintu, ya kalau lah men sudah tahu tuh kayak itu tuh fadilahnya, rahmat Allah memberi kita satu mat juga ngintu, ya kalau kada lawas juga. Dan di antara fadilahnya lagi membaca enang 7 kali tadi, itu dipelihara oleh Allah agama dan akhirat kita, termasuk dunia kita, termasuk juga anak dan bini kita dan penghidupan kita. Jadi dipelihara oleh Allah. Nah, ini penting benar, ya kalau mudah-mudahan kita kalau mengamalkan. Kemudian lagi di antaranya yang keempat, fadilahnya yang membaca 7 kali tadi itu dipelihara kita
dari kejahatan selama 1 minggu. Jadi Allah nang memelihara, bahkan itu sudah di cakap bahasa kita, Allah Ta'ala sendiri nang mentandatanganinya. Kita maju akan proposalnya asal membaca nang 7 kali tadi. Nah, jadi seakan-akan modelnya kada depan Tuhan udah isi tanda tangan ya kalau seakan-akan Tuhan merestui lawan kita, merodoi lawan kita mengamalkan nang membaca 7 kali tadi. Maka nang penting banget tadi kita dipelihara agama, ya kah, akhirat, maka anak dan bini kita dan penghidupan kita itu perlu benar dipelihara, ya kah. Mun agama alhamdulillah ya kalau mun dunia jadi pelihara rugi jo kita, kada sempat sembahyang lagi, kada sempat menuntut ilmu, hidup rugi benar. Jadi mudah-mudahan tah berkat mengamalkan nang 7 tadi, agama kita dipelihara Allah, kemudian lagi akhirat kita pun dipelihara oleh Allah. Mudahan kita kalau mengamalkan. Jadi perlu benar tuh bewirid tuh lah, sama kita imbah tuntung sembahyang maghrib lawan subuh tuh nah ya kalau. Nah itu jangan beluncat juga. Mun bubuhan aswaja, mun lain pada jalur aswaja itu tersaраhinya ya kalau kita kada menggaduhi kayak itu nah. Baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir. Itu di dalam kitab Azkar An-Nawawi itu hadis baca 10 kali itu ya kah, maka diberi 10 kebaikan, dihapus kesalahan, diangkat derajat 10 derajat. Kemudian diteruskan lagi dengan Allahumma ajirni minan nar. Berapa? 7 kali. Dan batis kita juga jangan dilipat-lipat, tetap nang kayak tahiyat akhir tadi. Kecuali tasilahuka batis ya kalau apakah nah hanyar mun kada jangan diobah-obah. Di antara padilatnya ujar Nabi itu jiwarun minha, dipelihara daripada neraka nang 7. Artinya tertutup neraka nang 7 berkat kita mengamalkan Allahumma ajirni minan nar tadi. Nah, mudah-mudahan kau mengamalkan ya kalau lah. Menyata tutup berarti itu kada masuk neraka telah. Nah, kada masuk neraka. Kemudian lagi setelah sholat Jumat itu bagus juga diamalkan doa. Munnya kita kada hafal, ulun rancak ulun bawa bahanunya terpuntal-puntal gitu doanya. Ya nang doa Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahimu ya Wadud aghnini bihalalika an haramika wa bi ta'atika an ma'siyatika wa bi fadlika amman siwak. Itu jar abah gurus kumpul baca 7 kali ya kah. Baca 7 kali, amun kada kawa aja sidin baca sekali barang. Nang bacaan doa nang imbah sembahyang apa Jumat dah. Itu diantara padilahnya beberkah hidup lawan beberkah usaha. Insya Allah usaha lancar dah. Nah mudahannya bilanya amalan sugih ini cagat sedikit ya kalau mata. Bujur ini nah. Cari jawaban doa tuh. Insya Allah dah. Ya kah? Beberkah hidup, arti beberkah hidup itu ada aja tuh bewirid ya kalau tak baca aja, istighfar tak baca aja, tasbih tak baca aja, zikir tak baca aja, salawat tak baca aja. Beberkat ngarannya hidup. Kawaja hadir di majelis ilmu, awak tak bawa sembahyang, itu berkat. Imbah itu pulang dunia itu pinarunyuh aja. Usaha itu dilancarkan oleh Allah. Nah itu dalilnya adalah di dalam mana aja kitabnya adalah ada di dalam kitab Sarah Sitin dan di dalam kitab Syarus Salikin. Halaman berapa aja cari seorang ya kalau Abu Ya Guru Sukri sidin gak ada hakun memadahkan, cari seorang jadi sidin supaya mau pintar. Nah ya kah. Nah jadi bagus tuh diamalkan tadilah Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id sampai habis tuh.
tating bawa di Risalah Amaliyah tuh ada aja tuh. Di Risalah Amaliyah tuh nah, baca ada aja sih tuh. Amun guru di Martapura tuh kebiasaan dibaca tuh guru lah. Dibaca tuh doanya imamnya. Walaupun imam membaca dengan itu tetap kita disuruh jauh membaca sekali barang tadi. Amunnya Bahari ulun ingat di Haur Kuning tuh. Masjid Tuha Bahari kali kelayan tuh. Amun kai guru Hasim ya Allah kayak dibaca sidin tuh. Oh dibaca sidin. Nah jadi kai guru Hasim baca manakib sidin sedikit lah. Kai guru Hasim itu diantaranya supaya pian tahu itu diantara paguruan abah guru sekumpul. Jadi di kalayan ini jangan dianggap enteng ya pian. Nah itu abah guru sekumpul pernah belajar mun kada salah kitab Amal Ma'rifat sempat belajar lawan kai guru Hasim yang ada di Haur Kuning. Itu kubur sidin di belakang masjid Haur Kuning tuh nah. Hendak menziarahi. Cuma ulamanya mastur kurang terkenal kayak itu nah. Dan abah guru sempat mengaji lawan sidin itu kayak guru Hasim tuh. Nah sidin bilanya hari Jumat imam pasti ini imbah tuntung Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'id ya Rahim ya Wadud itu dibaca sidin terus kayak guru Hasim. Tapi bila anak ziarah di belakang Masjid Haur Kuning tuh behigaan lawan guru kami Kiai Haji Amrani guru lah. Nah behigaan tuh behigaan lawan kubur Kiai Haji Amrani. Nah guru Kiai Haji Amrani itulah nang semenjak hidup menyuruh ulun bebacaan nih sidin. Nah jadi kita kada sembarangan juga nang menyuruh nih nah sidin menyuruh bila ada orang pembacaan ahyatnya ikam anu aja sidin. Rupanya sidin ada tahu kayak itu nah. Ya sidin baca aja kayak itu nah. Aku nang bertanggung jawab mengizinakannya aja sidin. Waktu belajar kitab dahulu di sekolahan Minhajul Abidin dahulu. Nah itulah diantaranya mudah-mudahan kau mengamalkan gitu ya kalau nang doa Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnini. Nah, bilanya seorangan bila jadi imam aghnina bihalalika an haramika wa bi ta'atika an ma'siyatika wa bi fadlika amman siwak. Nah itu bagus diamalkan diantaranya berkah hidupnya dan berkah usahanya ya kah murah rezeki insyaallah tuh ya kah. Nah berapa menit dah? 13 menit sudah. Kada terbaca lagi kitab yang kalau beberapa jam dah. Cuma sayangan dulu lawan kayak guru Hasim tuh kada sampat bang ulun mengaji gitulah. Ada sampat mengaji. Dahulu ke Martapura nukar kitab 4 jilid. Di Martapura waktu masih taman tuh belum diulah urang lagi taman tuh guru Jadi nukar kitab nih 4 jilid. Nang menjual ini tuha bener urang nukar kitab kai julun. Jadi sidin ikan begana di mana? Nang jadinya kayak itu kan orang Martapura tuh. Julun di Kalayan, paraklah lah di Haur Kuning jasidin. Parak kai julun. Taulah lawan guru Hasim ya. Inggih tahu ulun julun. Imbah itu padahal jauh-jauh bang rumah. Cuma ulun julun bila hari Jumat beimaman lawan sidin. Sidin jadi imam. Alhamdulillah tuh bila hari Jumat tuh 4 taros di belakang sidin tuh jadi imam, sidin jadi imam 4 taros beimaman. Jadi aja tong toko tuh ini gratis aja nang 4 jilid nih aja. Bawa aja bulik jahon. Ayo, bawa aja sidin bulik. Wah 4 jilid dulu dapat kitab nek. Bawa aja sidin gak ada apa-apa. Aku bakawan banget aja sidin lawan kai guru Hasim tuh bakawan banget waktu di Darussalam dulu aja sidin. Dan abah guru sekumpul sampai aja sidin mengaji di situ. Nah, mudah-mudahan kawan ziarahi kita kena yang kelak. Menulun insyaallah hancak ziarah aja pang itu nah. Kemudian kita meneruskan kitab kita yaitu halaman 56. Tentang syarat khutbah. Faslun surutul khutbataini asyaratun at-taharatu anil hada tsaini al-asghari wal akbari wa taharatu anin najasati fi sawbi wal badani wal makani wa sitrul aurati wal qiyamu 'alal qadiri. Syarat-syarat khutbah ada 10.
Nah ini khotib juga bang lah, kita ini hanya hendak tahu benar ya. Yang pertama, bersuci dari dua macam hadas kecil dan besar. Jadi apabila kita yakin misalnya pas begana di muka khotib, imbah itu kita yakin si khotib tadi tak kantut, men khotib tadi sini kita merasa lagi bang ya, kalau panah sudah sidin mau madahi orang, amun kita yakin kita mendengar sidin tak kantut, bahkan kada mendengar lagi dan bau-baunya kita mendengar, maka wajib kita sembahyang juhur bahasa tak, ya kah? Wajib bahasa tak. Men sidin kada tahu lagi ya, kalau sidin asik sudah. Nah itu diantaranya lah. Satu, khotibnya itu harus bersuci dari dua macam hadas, baik itu hadas kecil dan hadas besar. Yang kedua, syarat khutbah yang kedua, suci daripada najis pada pakaian, badan dan tempat. Ya kah? Termasuk aja tongkat si hatib itu nah. Jangan diperhatikan tuh kaum tuh nang memperhatikan nang tempat sidin berdiri kena khutbah tuh nah. Jangan ada tahi cacak di situ. Waktu sidin duduk apa atau di tungkat sidin di situ betipalan misalnya tahi cacak di situ. Nah, ya kah? Itu urusan kaum tuh nang jadi tanggung jawabnya kaumnya. Nah, itu. Yang ketiga, syarat khutbah yang ketiga menutup aurat. Sama aja nang kayak kita sembahyang jo ya, kalau wajib menutup aurat. Yang keempat, syarat khutbah yang keempat berdiri bagi khotib yang mampu. Bila sidin mampu berdiri, wajib sidin berdiri. Tapi umpama misalnya sidin cacat kah, ya kalau ada kayak itu, kalau sidin berduduk sahaja, sidin gak ada mampu berdiri. Nah, amun orangnya sehat aja, maka wajib si khotib tadi berdiri ketika sidin berkhutbah tadi. Kemudian wal julusu bainahuma fauqa tuma'ninati sholati wal muwalatu bainahuma wa bainas sholati wa an takuna bil arabiyati wa an yusmi'ahuma arba'ina wa an takuna kulluha fi waktu zuhri. Kemudian yang kelima, syarat khutbah yang kelima, duduk di antara dua khutbah seukuran tumak ninah. Nah, tulis di situ seukuran lebih lama daripada tumak ninah sholat. Nah, tulisi imbah seukuran situ. Nah, duduk di antara dua khutbah seukuran lebih lama daripada tumak ninah sholat. Nah, jadi imbah kan kita ada khutbah pertama, kalau tuntung khutbah pertama tuh lalu si Bilal membaca apa? Salawat kah? Nah, lalu kita beramin. Nah, yang itu disuruh bagana di situ satu mat seapa ukurannya? Ujar guru, seukuran si khotib tadi membaca surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, itu tuh si khotib tuh. Jangan khotib tadi orang membaca doanya beungut. Sekalinya diungutakan ngapa amplok. Bilanya sedikit ya amplok udah kada datang lagi ke masjid sini. Nah, ya kah jangan nengintu nang dipikirkan tadi. Ya kah membaca qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad sekali ya. Jangan 100 kali kelawasan ya, kalau sekali ya. Kemudian yang keenam, di antara syarat khutbah yang keenam, terus menerus di antara keduanya. Ya kah terus menerus di antara keduanya. Nah, jadi jangan duduknya kalawasan. Imbah khutbah pertama tadi, imbah itu khutbah yang kedua, jangan talalu lawas. Membaca surah Al-Ikhlas kah gula 50 kali kalawasan pulau. Orang menghadangi khutbah yang keduanya, karena kadesahnya sidin, jangan talalu lawas. Yang ketujuh, syarat khutbah yang ketujuh terus menerus antara dua khutbah di dalam sholat.
dan sholat. Dan sholat itulah. Yang ketujuh terus menerus antara dua khutbah dan sholat. Tuntung khutbah yang pertama, imbah itu baca salawat kalau lah. Khutbah yang kedua, imbah itu langsung aja sembahyangan jarsidin. Jangan lagi membahas, nah apakah pulang dibahas? Imbah tuntung khutbah yang kedua tuh belum juga lagi sembahyangan. Lawas membahas nah apakah setengah jam. Maka kada sah lagi kena tuh, maksud berulang. Nah boleh tagananya jangan melebihi sembahyang 2 rakaat sunnah boleh aja. Seandainya tagana imbah khutbah yang kedua tuh nah boleh aja tagana satu mat hanya sembahyangan. Tapi kalau lawas maka kada sah lagi kena khutbahnya. Jadi imbah khutbah pertama, khutbah kedua langsung aja sembahyang Jumat pulang. Kemudian lagi yang ke-8, ya kah syarat khutbah yang ke-8, 2 khutbah hendaknya dengan bahasa Arab. Nah pas benar ada Habib situ. Yang rukunnya Jepang, ya kah nang rukunnya. Ingatlah semalam rukunnya apa-apa? Ada berapa semalam rukunnya? Ingat kah? Yang pertama alhamdulillah, ya kala. Yang kedua salawat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang ketiga wasiat taqwa ittaqullah. Yang keempat membaca apa? Al-Qur'an walaupun satu ayat, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad. Yang kelima mendoakan mukminin lawan mukminat, Allahumma ufir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Tuntung sudah. Nah, tuntung dah khutbah. Pentingnya apa? Rukunnya nih tadi sudah sempurna ya, sudah. Nah, jadi bahasa Arab lah kada boleh, bahasa Banjar rukunnya tadi. Kemudian yang ke-9 minum dulu nah. Dangi 2 buting lagi lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kemudian yang ke-9 syarat-syarat khutbah yang ke-9, kedua khutbah hendaknya terdengar oleh 40 orang. Nah, tulisi bawahnya itu rukun-rukun khutbahnya. Jadi mimpamalah orangnya 100 di masjid itu tapi tak guringan 80. Nah, bisa kada sah toh, bisa kada sah toh. Tak guringan nang rukunnya tadi kurangnya 100, tapi nang 80 di situ ada yang tersandar ya kalau di situ ada nama ngaruh, ada di situ nang beliuran macam-macam ya kalau 80 nang guringannya aja. Nah, jadi wajib nang mendengar khutbah tadi 40 rukun-rukunnya tadi. Jadi jangan guring pian to dangarang. Jadi bagus saya sambil mendengarkan, sudahkah nih alhamdulillah, sudahkah salawat, sudahkah nih wasiat takwa, sudahkah Quran nih, sudahkah doa mukminin mukminat. Nah itu didengarin nih itu rukunnya nih itu. Ya kan? Nah, jadi paling kada 40 hikung nang mendengarinya nih itu. Nah, jangan guring. Nah, jadi wajib kedua khutbah tadi hendaknya terdengar oleh 40 orang. Kemudian lagi yang ke-10, semua khutbah hendaknya diadakan pada waktu zuhur. Nah jadi bagus, jangan sampai kita tahu umpat misalnya di Banjar ini jam 11 kah semalam jululun ya kala jam 11 siang berdahulu, orang misalnya 12:30 inya berdahulu. Nah kada boleh tak, maka hendaknya diadakan pada waktu zuhur jam 2 kah boleh cuma kada depang lah orang sembahyang Jumat jam 2 jarang pang ada yang kebiasaan bilanya masuk waktu langsung aja tak. Dan bagus pulanglah hari Jumat mun kawa kita berbaju putih. Nah itu mun kawa disunahkan apalagi khotib. Nah jadi khotib itu disunahkan berbaju putih, kita pun juga disunahkan berbaju putih juga karena hendak mutabaah mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sebab
nya kaganangannya petupian ke dada cecariannya apa ibat orang mau unjun tuh nang dicari itu nang apa jurujutnya kalau lah. Nah sama kita waktu kita hendak sembahyang Jumat tuh nah baju putih kaganangan lawan Nabi. Nah kaganangan lawan Nabi tuh nah kada bejual toh kaganangannya tuh ngalih cariannya. Nah waktu kita berbaju aku hendak mutabaah dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah itu ngalih toh. Nah ya rancak yulun tak ajut bener di parkiran lah nang Jumat tadi saraba putih pas bener baandakan parkir behigaan lawan sidin anu kupiah sidin putih gamis sidin putih sekalinya pembakal sangan ulun anu abah guru Burhan Jamil pina sama gana lamak awak saraba putih yulan hendak mutabaah dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillahan behigaan takajut sangan ulun abah guru Burhan Jamil julane genal maka pina bebolang pina kada dia bebolang pang di saraba putih aja. Cuma kada duduk di muka peimaman kadalah. Kalau pina disuruh orang jadi imam benar kalau pina orang mencium pian sangkan orang abah guru Burhan Jamil ya kalau sama awak ganalnya kayaknya minjam lawan guru apa tuh selendangnya aja lagi kena selendangnya ya kalau wallahu alam bisawab mudah-mudahan ada manfaatnya. Ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa limasyayikhina wa limuallimina wa lidzabil huquqi alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka taubah wal maghfirah wa taufiqa wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah fi khairin wa lutfin wa afiyah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Alhamdulillah.